professeur, il est debout. On le questionne. On le questionne et... Et... Et tous les problèmes sont posés. Et soudain, le fou rire le prend. Il efface tous les chiffres et éléments, les dates, les noms, les phrases. Le piège. Et malgré les menaces du maître, sous les huées des enfants prodiges. Avec des clés de toutes les couleurs, sur le tableau noir du malheur. Il dessine le visage du bonheur. Ceux qui inaugurent. Ceux qui croient. Ceux qui croient, croient. Ceux qui croient, croient. Ceux qui ont de plumes. Ceux qui grignotent. Non. Ceux qui Ceux qui drink note, ceux qui majusculent. Ceux qui brossent à reluire. Ceux qui ont du ventre, ceux qui baissent les yeux, ceux qui savent découper le poulet. Ceux qui sont chauves à l'intérieur de la tête. Ceux qui bénissent les maîtres, ceux qui font les honneurs du pied, ceux qui debout les morts. Ceux qui baillent le tronc. Ceux qui donnent des canons aux enfants. Et ceux qui donnent des enfants aux canons. Ceux qui coulent et ne surcoulent pas. Ceux qui ne prennent pas le filet du banal. Ceux que leurs ailes de géant empêchent de voler. Ceux qui plantent des tessons de bouteilles sur la grande muraille de Chine. Ceux qui mettent un loup sur leur visage quand ils mangent du mouton. Ceux qui volent des œufs, mais qui osent pas les faire cuire. Ceux qui ont 4810 cm de Mont Blanc, 300 de Tour Eiffel, 25 cm de Tour de Poitrine, et qui en sont fiers. Ceux qui m'amènent de la France. Ceux qui courent, volent et nous vengent. Tout cela, et bien d'autres, entraient fièrement à l'Élysée, car il y avait un grand dîner de tête, et chacun s'était fait celle qu'il voulait. Le soleil brille pour tout le monde. Il ne brille pas dans les prisons.
Il ne brille pas pour ceux qui travaillent dans la mine. Ceux qui écaillent le poisson, ceux qui mangent la mauvaise viande. Ceux qui fabriquent les épingles à cheveux. Ceux qui soufflent vide. Les bouteilles que d'autres vous rendent pleines. Ceux qui coupent le pain à leur couteau. Ceux qui passent leurs vacances dans les usines. Ceux qui ne savent pas ce qu'il faut dire. Ceux qui traînent les vaches et ne boivent pas le lait. Ceux qu'on n'endort pas chez le dentiste. Ceux qui crachent leurs poumons dans le métro. Ceux qui fabriquent dans des cages des stylos avec lesquels d'autres écriront en plein air que tout va pour le mieux. Ceux qui ont trop à dire pour pouvoir le dire. Ceux qui ont du travail. Ceux qui n'en ont pas, ceux qui en cherchent. Ceux qui ne cherchent pas. Ceux qui donnent la mort aux chevaux. Ceux qui regardent mourir leurs chiens. Ceux qui ont le pain quotidien relativement hebdomadaire. Ceux qui l'hiver se chauffent dans les églises. Ceux que le Suisse envoie se chauffer dehors. Ceux qui croupissent. Ceux qui voudraient manger pour vivre. Ceux qui voyagent sous les roues. Ceux qui regardent la Seine couler. Ceux qu'on engage, qu'on remercie, qu'on augmente, qu'on diminue, qu'on manipule, qu'on fouille, qu'on assomme. Ceux dont on prend les empreintes. Ceux qu'on fait sortir des rangs au hasard et qu'on fusille. Ceux qu'on fait défiler devant l'arc. Ceux qui ne sauront jamais se tenir dans le monde entier. Ceux qui n'ont jamais vu la mer. Ceux qui sentent le lin parce qu'ils travaillent le lin. Ceux qui n'ont pas l'eau courante. Ceux qui sont voués au bleu horizon. Ceux qui jettent du sel sur la neige moyennant un salaire absolument dérisoire. Et ceux qui vieillissent plus vite que les autres. Et ceux qui crèvent d'ennui, le dimanche après-midi, en voyant venir le lundi, et le mardi, et le mercredi, et le jeudi, et le vendredi, et le samedi, et le dimanche après-midi. C'est vous qui le dites. Moi, je dis le contraire. C'est mon opinion. Mais respectez-la donc. J'en reviendrai. Oh, tout autour de l'île, il y a de l'eau. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Qu'est-ce que ces hurlements? Bandits, voyous, voleurs, chenapans. C'est la meute des honnêtes gens qui fait la chasse à l'enfant. Il avait dit j'en ai assez de la maison de redressement et les gardiens à coups de clé lui avaient brisé les dents. Et puis il l'avait laissé étendu sur le ciment. Bandit, voyou, voleur, chenapan. Maintenant il s'est sauvé et comme une bête traquée, il galope dans la nuit. Et tous galopent après lui. Les gendarmes, les touristes, les rentiers et les artistes. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. C'est la meute des honnêtes gens qui fait la chasse à l'enfant. Pour chasser l'enfant, pas besoin de permis. Tous les braves gens s'y sont mis. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Qu'est-ce qui nage dans la nuit? Quels sont ces éclairs, ces bruits? C'est un enfant qui s'enfuit. On tire sur lui à coups de fusil. Bandits, voyous, voleurs, chenapans, pan, pan, pan. Tous ces messieurs sur le rivage sont bredouilles et verts de rage. Bandits, voyous, voleurs, chenapans. Rejoindras-tu le continent? Rejoindras-tu le continent? Au-dessus de l'île, on voit des oiseaux. Tout autour de l'île, il y a de l'eau.
j'ai de l'insomnie. Je te vois dormir, ça me fait souffrir. Les yeux fermés, ton grand corps allongé, c'est drôle. Ça me fait pleurer. Soudain, tu ris aux éclats. En dormant, où es-tu donc en ce moment? Es-tu donc parti vraiment? Peut-être avec une autre femme? Très loin? Dans un autre pays? Qu'avec elle? De moi que tu ris? Quand tu dors la nuit, moi j'ai de l'insomnie. Je te vois dormir, ça me fait souffrir. Est-ce que tu dors? Je ne sais pas si tu m'aimes. Tout près et si loin quand même. Je suis toute nue, serrée contre toi. C'est comme si je n'étais pas là. J'entends pourtant ton cœur qui bat. Je sais pas s'il bat pour moi, je sais rien. Je sais plus. Je voudrais qu'il ne batte plus ton cœur. Si jamais un jour tu n'aimais plus. Toi tu dors la nuit. Moi j'ai de l'insomnie. Je te vois rêver. Ça me fait pleurer. Toutes les nuits. Je pleure toute la nuit. Et toi? Toi tu rêves. Et tu souris. Mais ça ne peut plus durer. Minuit. Minuit sûrement. Je te tuerai. Tes rêves seront longs. Et comme je me tuerai aussi, fini mes insomnies. Deux cadavres ensemble dans notre grand lit. Voilà le jour. Et soudain tu t'éveilles. Et c'est à moi que tu souris. Tu souris avec le soleil. Et je ne pense plus à la nuit. Tu dis les mots toujours pareils. Bien dormi cette nuit. Et je réponds comme la veille. Oui, oui mon chéri, j'ai bien dormi. J'ai rêvé de toi. Comme chaque nuit. Moi aussi, comme les peintres chez mes modèles. Un jour, et c'est déjà hier, sur la plateforme de l'autobus, je regardais les femmes qui descendaient la rue d'Amsterdam. Soudain, à travers la vitre du bus, j'en découvre une que je n'avais pas vu monter. Assise et seule, elle semblait sourire. À l'instant même, elle me plut énormément, mais au même instant, je me perçus que c'était la mienne. J'étais content.
du tricot, le fils fait la guerre. Elle trouve ça tout naturel, la mère. Et le père? Qu'est-ce qu'il fait, le père? Il fait des affaires. Le père, sa femme fait du tricot. Son fils, la guerre. Lui, des affaires. Et le fils? Et le fils, qu'est-ce qu'il trouve, le fils? Mais il ne trouve rien. Absolument rien, le fils. Le fils, sa mère fait du tricot. Son père, des affaires. Lui, la guerre. Et quand il aura fini la guerre, il fera des affaires avec son père? La guerre continue, la mère continue. Elle tricote. Le père continue, il fait des affaires. Le fils est tué, il ne continue plus. Le père et la mère vont au cimetière. Il trouve ça tout naturel, le père et la mère? La vie continue? La vie avec le tricot, la guerre, les affaires? La mère fait du tricot, des affaires, le tricot, la guerre, des affaires, des affaires, des affaires. La vie avec le cimetière.
On croit que c'est facile de ne rien faire du tout. Au fond, c'est difficile. Non, mais c'est difficile comme tout. Il faut passer le temps, c'est tout un travail. Ouais. Pour passer le temps, c'est un travail, mais de titan. Du matin au soir, je ne faisais rien. Oh, quelle drôle de chose. Du soir au matin, du matin au soir, je faisais la même chose. Ah, rien, rien. Quelle drôle de chose. Ah, oui, oui. Du matin au soir, du soir au matin, je faisais la même chose. Hein? Rien. J'avais le moyen. Oui, j'avais le moyen. Quelle triste histoire. Ah, oui. Ah, j'aurais pu tout avoir, oui. Tout ce que j'aurais voulu, si je l'avais voulu, je l'aurais eu. Mais je n'avais envie de rien. Rien? Un jour, pourtant, je vis un chien. Ah! C'était un grand chien? Mais ce chien qui m'a pourvu, c'était un chien de berger. Ah! Mais la pauvre bête, comme elle s'ennuyait. S'ennuyait? De son maître, un vieil écossais. J'ai acheté son maître. J'avais les moyens. Oh, quel drôle d'écho. Quel drôle d'écho, c'est. C'est vrai, le berger de mon chien. Toute la journée, il pleurait, toute la nuit, il sanglotait. Oh! C'était tout à fait insensé. Et l'écossais dépérissait. Ah, moi, je voulais rien entendre. Il parlait même de se pendre. Oh, j'aime mieux mes moutons, chantait-il. Un écossais. Et le chien aboyait l'entendant chanter. Ah, c'est de l'écossais, ça. J'avais les moyens, j'ai acheté l'air Mouton. et je l'ai mis dans mon. Salon. Et puis le brouter remet. Morpion. Morchon. Pousson. Mais la fille. Ah oui, oui. Ils crevèrent. Ah, mais la nuit. Oui. Et dans la tombe, l'écossais les suit vivant. Les chiens aussi. C'est alors que je partis en croisière pour me calmer mes petits nerfs. Je vous souhaite une bonne nuit. Et je m'en vais. La recette a été mauvaise. C'est de ma faute. Tous les torts sont de mon côté. J'aurais dû vous écouter, j'aurais dû jouer du caniche. C'est une musique qui plaît. Mais j'en ai fait dans ma tête, et puis je me suis énervé. Quand on joue du chien à poil dur, il faut ménager son archer. Les gens ne viennent pas au concert pour entendre hurler à la mort. Et cette chanson de la Fourrière nous a causé le plus grand tort. Allez, compagnons des mauvais jours, dormez, rêvez, moi. Je prends ma casquette. Et puis, 2 ou 3 cigarettes dans le paquet. Et je m'en vais. Compagnons de mauvais jours, pensez à moi quelquefois plus tard, quand vous serez réveillés. Pensez à celui qui joue du phoque ou du saumon fumé, quelque part le soir au bord de la mer, et qui fait ensuite la quête pour acheter de quoi manger et de quoi boire. Compagnons des mauvais jours, dormez, rêvez. Moi, je m'en vais.
qui remue dans la mémoire de l'homme qui a faim. Elle est terrible aussi, la tête de l'homme. La tête de l'homme qui a faim. Quand il se regarde à 6 heures du matin dans la glace du grand magasin. Une tête couleur de poussière. Ce n'est pas sa tête pourtant qu'il regarde. Dans la vitrine de chez Potin. Il s'en fout de sa tête, l'homme. Il n'y pense pas. Il songe. Il imagine. Il imagine une tête de veau par exemple, avec une sauce de vinaigre. Une tête de n'importe quoi qui se mange. Et il remue doucement la mâchoire. Doucement. Et il grince les dents. Doucement. Car le monde se paye sa tête. Et il ne peut rien contre ce monde. Et il compte sur ses doigts. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Cela fait 3 jours qu'il n'a pas mangé. Et il a beau se dire depuis 3 jours, ça ne peut pas durer. Ça dure. 3 jours, 3 nuits, sans manger. Et derrière ces vitres, ces pâtés, ces bouteilles, ces conserves, poissons morts protégés par les boîtes, boîtes protégées par les vitres, vitres protégées par les flics, flics protégés par les crêtes, que de barricades pour ces malheureuses sardines. Un peu plus loin, le bistrot. Café crème et croissant chaud. L'homme titube. Et dans l'intérieur de sa tête, un brouillard de mots. Un brouillard de mots. Sardine à manger. Œuf dur, café crème. Café arrosé rhum. Café crème. Café crème. Café crème. Café crime arrosé sang. Ma casquette, ma casquette, deux choses, Lune. Et l'autre, c'est le soleil. Les pauvres, les travailleurs, ne voient pas ces choses. Leur soleil, c'est la soif, la poussière, la sueur, le goudron. Et s'ils travaillent en plein soleil, c'est le travail qui leur cache le soleil. Et quand le travailleur s'endort, Il est bercé par l'insomnie. Et quand le travailleur se réveille, il trouve chaque jour devant son lit La sale gueule du travail. Yann qui se fout de lui. et alors, Il se lève. Il se lave. Et puis il sort à moitié éveillé, à moitié endormi. Ouais. Il marche dans la rue à moitié éveillé, à moitié endormi. Et il prend l'autobus. Le service ouvrier. Et le chauffeur, le receveur et tous les travailleurs, à moitié réveillés, à moitié endormis, traversent le paysage figé entre le petit jour et la nuit. Le paysage de briques, de fenêtres à courant d'air, de corridors. Le paysage éclipse. Le paysage sans air, sans lumière, sans rien, ni saison. et le paysage glacé. Des cités ouvrières baissent en plein été comme au cœur de l'hiver. Paysage éteint. Le paysage sans rien. Et le paysage, il est beau. Exploité. Affamé. Dévoré. Escamoté. Et le paysage. Goudron. Et le paysage. Poussière. Le paysage. Hein? Comme oui, le paysage. Mâche fer. Et le paysage châtré, gommé, effacé, relégué et rejeté dans l'ombre. Dans la grande.
L'ombre du capital. L'ombre du profit. Sur ce paysage, un astre, lui, parfois, un seul. Au soleil. Soleil blême. Soleil couché. Soleil chien du capital. Le vieux soleil de cuivre, Le vieux soleil clairon. le vieux soleil ciboire, Le vieux soleil fistule, le dégoûtant soleil du roi soleil. le soleil d'Austerlitz, Le soleil de Verdun. le soleil fétiche, le soleil tricolore. Tricolore. L'astre des désastres. L'astre de la tuerie. L'astre de la vacherie. L'astre de la penderie. Le soleil mort. Le paysage à moitié construit, à moitié démoli, à moitié réveillé, à moitié endormi, s'effondre dans la guerre. Le malheur et l'oubli. Puis tout recommence une fois la guerre finie. Et il se rebâtit lui-même dans l'ombre. Et le capital sourit. Mais un jour, le vrai soleil viendra. Un vrai soleil dur qui réveillera le paysage trop mou. Et les travailleurs sortiront. Ils verront alors leur soleil. Le vrai, le dur, le rouge soleil de la révolution. Et ils se compteront. Et ils se comprendront. Et ils verront leur nombre. Et ils regarderont l'ombre. Et ils riront. Et ils s'avanceront. Une dernière fois, le capital voudra les empêcher de rire. Et ils le tueront. Et ils l'enterreront sous la terre, sous le paysage des misères. Et le paysage des misères, de profit, de poussière et de charbon. Ils le brûleront. Ils le raseront. Et ils en construiront un autre, en chantant. Quand nous chanterons le temps des cerises, et gai rossignol, et merle moqueur seront tous en fête. Les belles auront leur folie en tête, et les amoureux du soleil au cœur. Quand nous chanterons le temps des cerises, siffle le piano. Un paysage tout nouveau, tout beau. Un vrai paysage tout vivant. Ils feront beaucoup de choses avec le soleil. Et même ils changeront l'hiver en printemps. De la chanteuse. Musique! Maestro!
un homme sort de chez lui. C'est très tôt le matin. C'est un homme qui est triste, ça se voit à sa figure. Soudain, dans une boîte à ordures, il voit un vieux bottin mondain. Et quand on est triste, on passe le temps. Et il en prend le bottin, le secoue un peu, et le feuillette machinalement. Les choses sont comme elles sont. Hein. Cet homme si triste, est triste. Parce qu'il s'appelle... du con. Et alors, il feuillette. Il continue à feuilleter et il s'arrête à la page des dés. Et il regarde à la colonne des DU. Et là, soudain, son regard donc triste devient plus gai, plus clair. Vraiment, personne ne porte le même nom. Je suis le seul du camp, dit-il entre ses mains. Et il jette le bouquin, ses poussettes de main, et poursuit fièrement son petit bonhomme de chemin. Vous resterez là, sentinelle, à la porte du bordel. Et vous garderez mon sérieux. Moi, je monte avec ces dames. Faut bien rigoler un peu, non? Je suis née toute nue. Je vis comme je suis née. Je suis née toute petite. Si j'ai grandi trop vite, jamais je n'ai changé. Et je vis toute nue pour la plupart du temps. Ce temps où je vis nue, ce temps... C'est de l'argent. C'est l'amour qui m'a faite. L'amour qui m'a fait faite. L'amour qui m'a fait fait. Où donc est-il parti, l'amoureux que j'avais, qui me faisait plaisir, qui me faisait rêver, qui me faisait danser, danser à sa baguette. C'était mon chef d'orchestre, moi, son corps de ballet. C'est l'amour qui m'a faite, l'amour qui m'a fait faite, l'amour qui m'a fait fait. Et je vous change en bête chaque fois que ça me plaît. Votre amour me fait rire. Votre amour n'est pas vrai. Marchez dans ma baguette et Passez la monnaie. c'est l'amour qui m'a faite. L'amour qui m'a défaite. Et m'a abandonnée. L'amoureux que j'avais. Où s'en est-il allé? Où s'en est-il allé? Où s'en est-il allé? Où s'en est-il allé? Où s'en J'ai mis mon képi dans la cage et je suis sorti avec l'oiseau sur la tête. Alors, on ne salue plus. Non, on ne salue plus. Ah bon? Excusez-moi, je croyais qu'on saluait. Il y a de tout excuser, tout le monde peut se tromper.
Autrefois, on l'appelait la rue du Luxembourg, à cause du jardin. Aujourd'hui, on l'appelle la rue Guinemer, à cause d'un aviateur mort à la guerre. Pourtant, cette rue, c'est toujours la même rue, c'est toujours le même jardin, c'est toujours le Luxembourg, avec ses terrasses, ses statues, ses bassins, avec les arbres vivants, avec les oiseaux vivants, avec les enfants, tous les enfants vivants. Alors on se demande vraiment ce qu'un aviateur mort vient foutre là-dedans. Rue de Seine, 10h30, au coin d'une autre rue. Un homme titube, un homme jeune, avec un chapeau, un imperméable. Une femme le secoue. Elle le secoue. Et il secoue la tête. Son chapeau est au travers et le chapeau de la femme se fait partir en arrière. Ils sont très pâles, tous les deux. L'homme a une furieuse envie de partir. Je veux tout savoir. Le chapeau de la femme tombe en arrière. Dis-moi la vérité, je veux tout savoir, dis-moi la vérité. Question stupide et grandiose. Pierre ne sait que répondre. Il est perdu, celui qui s'appelle Pierre. Il a un sourire que peut-être il voudrait tendre et répète. Voyons, calme-toi, tu es folle. C'est bien dire. S'il ne voit pas, il ne peut pas voir comment sa bouche d'homme est tordue par son sourire. Il étouffe! Le monde se couche sur lui, il étouffe. Il est prisonnier. Coincé par ses promesses. On lui demandait compte. En face de lui, une machine à compter. Une machine à aimer. Une machine à souffrir, une machine à écrire des lettres d'amour. S'approche à lui, le saisit. Pierre, dis-moi la vérité.
prenante et terrible odeur de mort. C'est l'été, pourtant les feuilles des arbres du jardin tombent et crèvent, comme si c'était l'automne. Cette odeur vient du pavillon où demeure Monsieur Edmond. Chef de famille, chef de bureau. C'est le jour de la lessive et c'est l'odeur de la famille. Et les chefs de famille et de bureau, dans son pavillon de chef-lieu de canton, va et vient autour du paquet familial et répète sa formule favorite. Il faut laver son linge sale en famille. Et toute la famille, loose d'horreur, de honte, frémit, et brosse, et frotte, et brosse. Le chat faudrait bien s'en aller. Tout cela lui lève le cœur du petit chat de la maison. Et la porte est cadenassée. Alors le pauvre petit chat dégueule. Le pauvre petit morceau de cœur que la veille il avait mangé. De vieux portefeuilles flottent dans l'eau du baquet. Et puis des scapulaires, des suspensoires, des bonnets de nuit, des bonnets de police, des polices d'assurance, des livres de compte, des lettres d'amour, des questions d'argent, des anonymes, des questions d'amour. Une rosette de la Légion d'honneur. De vieux morceaux de coton à oreilles, des rubans, une soutane, un caleçon de vaudeville, Une robe de mariée. une feuille de vigne, une blouse d'infirmière, Un corset d'officier de hussard. des langes, des culottes de plâtre, des culottes de peau. Soudain, de longs sanglots. Alors le petit chat met ses pattes sur ses oreilles pour ne pas entendre ce bruit. Parce qu'il aime la fille. Et que c'est elle qui crie. Non! C'est à elle qu'on en voulait. C'est la jeune fille de la maison. Elle est nue. Elle crie. Elle pleure. Et d'un coup de brosse à chien danse sur la tête. Le père la ramène à la raison. Elle a une tache. La jeune fille de la maison. Toute la famille la plonge et la replonge. Elle saigne. Elle hurle. Mais elle ne veut pas dire le nom. Et le père hurle aussi. Que tout ceci ne sorte pas d'ici. Que tout ceci reste entre nous. Dit la mère. Les fils, les cousins, les moustiques crient aussi. Et le perroquet sur son perchoir répète aussi. Que tout ceci ne sorte pas d'ici. Honneur de la famille, honneur du père, honneur du fils. Honneur du perroquet Saint-Esprit. Elle est enceinte, la jeune fille de la maison. Il ne faut pas que le nouveau-né sorte d'ici. Ah, on ne connaît pas le nom du père. Au nom du père, au nom du fils. Au nom du perroquet de Jean-Marie Saint-Esprit. Que tout ceci ne sorte pas d'ici. Avec sur le visage une expression surnaturelle. La vieille grand-mère assise sur le rebord du baquet tresse une couronne d'immortelles artificielles. Pour l'enfant naturel. La famille, pieds nus, piétine, piétine. C'est la vendange de la famille, la vendange de l'honneur. La jeune fille de la maison crève dans le fond. À la surface, des globules de savon éclatent. Des globules blancs. Globules blêmes. Couleur d'enfant de Marie. Et sur un morceau de savon, Morphia se sort avec ses petits. L'horloge sonne, 1h30. Et le chef de famille et de bureau met son couvre-chef sur son chef et s'en va. Traverse la place du chef-lieu de canton
Rends le salut à son sous-chef qu'il le salue. Les pieds du chef de famille sont rouges. Mais les chaussures sont bien cirées. Il vaut mieux faire envie que pitié. Qu'est-ce que cela peut faire? Que je lutte pour la mauvaise cause, puisque je suis de bonne foi. Qu'est-ce que ça peut faire que je sois de mauvaise foi, puisque c'est pour la bonne cause? Je reviens. Je suis comme je suis. Je suis faite comme ça. Quand j'ai envie de rire, oui, je ris aux éclats. J'aime celui qui m'aime. C'est ma faute à moi. C'est pas le même que j'aime à chaque fois. Je suis comme je suis. Je suis faite comme ça. Que voulez-vous de plus? Que voulez-vous de moi? Je suis faite pour plaire. Il n'y peut rien changer. Mes talons sont trop hauts. Ma taille trop cambrée. Mes seins beaucoup trop durs. Et mes yeux trop cernés, et après? Qu'est-ce que ça peut vous faire? Je plais à qui je plais. Qu'est-ce que ça peut vous faire? Ce qui m'est arrivé? Les mondes sont là, simplement sur la terre, pour faire de tout le monde éparpillé. Émerveillée elle-même d'être de telles merveilles, comme une jolie fille nue qui n'ose se montrer. Avec les épouvantables malheurs du monde, qui sont légions, avec les légionnaires, avec les tortionnaires, avec les maîtres de ce monde, les maîtres avec leurs prêtres, leurs traîtres, leurs êtres. Avec les saisons et avec les années, avec les jolies filles et avec les vieux cons.
La paille de la misère, pourrissant dans l'acier des canons. Et le soleil, plus brûlant qu'aujourd'hui, les feuilles mortes se ramassent à la terre. Tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la terre. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui te ressemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais, vivons tous les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment doucement vers le bruit. Et la mer efface sur le sable les pas des amants désunis. Tous ensemble.